Nachi, bon bini den un otro episodio di To The Point. Nos ta spera ku bo tambe tabata tin un weekend sumamente dushi i ku bo ta kla pa pasa un anochi ku nos masha dushi mes. Awe manera bo a kustumbrá, nos tin diferente tópiko interesante i tambe invitado huntu ku nos. Pues keda pendiente, awe ami, Naisha, Melissa i tambe Sil tin hopi pa kompartí ku abo. I nos ta den e luna di aprel, anto nos keda para ketu un ratu na e echo ku den e luna aki nos ta pone atenshon na konsientisashon tokante outismo. Shona, esaki ta hopi importante. Sigur. Pasobra nos tin riba mil hende òf mas ku mil hende akinan na Kòrsou tin e parti aki di outismo. Ke men por ta huntu banda di nos den nos omgeving nos tin hendenan ku tin e parti di outismo. Korekto, i ta bon pa bo sa kon pa atendé ku nan tambe den e desorden aki sin laga nan sinti nan ménos òf tòg no bon atendé. Danki Dios tin diferente instansha ku tòg ta duna atenshon na e grupo aki i ta ku involukrá nan mas tantu posibel den komunidat. Sí, pero tòg e informashon pa e komunidat mes E ta parti konsientisashon. Mi ta kere nan ta hasi bastante pero tòg e no ta yega na gran parti di e komunidat. Mi tin ku bisa tin un asosiashon pa outismo, esaki a lanta dor di mayornan ku tin yunan ku outismo, anto nan a forma un grupo kaminda ku nan ta organisá diferente charla, diferente anochi di informashon, diferente fundraising pa nan por haña fondonan pa nan por sigui aportá i support e kousa aki. Anto ta bon si tin hende ku ta skucha nos, bo sa por aserká e asosiashon aki tambe i duna nan aporte finansiero pa nan por sigui hasi e trabou aki. Pasobra kon ku bai bin tin hopi desaroyo tòg ta tumando lugar. Tumando lugar. Por ejemplo, sa di e parti di kaminda nan ta usa sierto supstansha di cannabis pa por trata e personanan aki, pa nan por enfoká mas mihó i tambe pa regalá. Relaha. Pero bo sa tambe kiko ta. Nan estado emocional. Sí. Bo sa tambe kiko ta di un persona autista? Hopi bia bo ta haña ku tin sierto kosnan ku nan ta super bon den dje. Sí. Korekto. Sí. Dus e kos ei mi ta haña ta hopi great tanto pa nan sigui desaroyá nan mes den esei. Pasobra nan ta stand out pa nan diferensha ku nan tin. Korekto. Nan ta hopi bon den algu pasobra nan ta hasié repetitivamente. Korekto. Pues nan enfoke ta solamente den esaki komo ku nan tin difikultat ku focus den diferente otro kos. Pues e ta bira ke ta stand out precisamente den esun kos ke ta bon Sí, aki. anto e ta keda merge su mes den komunidat, society normal, Sí. tambe pasobra e bo por buska un trabou p'e ku si e ta gusta, ku si e ta bon den dje. Korekto. Sí. Anto ta p'esei e luna aki pa konsientisashon pa hendenan por para ketu na bo sa na komprondé i aseptá e personanan aki i laga nan tambe tin un bida normal. Mas normal posibel, Sí. juist, sí. Pues nos promé tópiko ta e parti di E konsientisashon, e luna kaminda ta por para ketu na e parti di outismo, pues spera tambe ku nos hendenan na kas tambe por krea e konsientisashon i tambe supòrt tur e personanan aki. Ladies, mi tin un pregunta. Boso ta kere ku lanta sin un tata den kas por duna bo un kompleho òf laga bo bin ku sierto problemanan? No necesariamente. Mi mes personal a lanta sin cu mi tata den cas, pero mi no a haña cu esaki tabata un motibu pakico mi mester a hou vast na e situacion aki, anto lag'e ta un influencia malo riba mi. Dus mi ta kere ta sinta na e persona eigenlijk. Sí, mi tambe ta kere, mi tambe ta E por kere. sinta na e persona, pero tin cierto gebrekennan cu por ta e hende tin ta gewoon e no ta handle e gebrek ey. Di e forma apropiá dor ku el a kustumbrá den e situashon. Pero un yu mester di su tata i amor di su tata ta hasi falta ku e ta realisá esaki òf nò. Bo tin rason, bo tin rason, pero den mi kaso tambe mi por bisa ku wen mi diesdos mi por bisa ku mi a lanta sin mi tata mes. Pero ta depende abo komo mucha kon bo ta handle e situashon e momento ei. Bo por kis pa sea bo ta bai e kaminda di Víctima, hasi bo mes un víctima, òf bo por kies pa bo rise above the circumstance. Sí, acepta e situacion anto deal con e. Correcto. Esei sin duda. Sí. Anto ami ta aplaudí i admirá personanan ku por rise above it manera bo a bisa. Sí, Anto correcto. bo sa make great things happen. Correcto, Lanta correcto. nan famia si uní i ku Sí, e paso, tata correcto. den kas, pero Di un manera of otro tog na Asia mi ta kere Mi ta ke full tin eens ku Silveti ke pasobra tin mi un bisa si sentimiento. mi por konta di mi mes eksperensia for di mas Mi mayornan a divorcia na un edad hopi chikito. Pero mi bisa ta mi mi mama so a lanta nos. Mi ta kere el a haci un bon trabou. Pero na momento, n'e momento cu bo ta mucha berdad, bo bo no ta laga e cos influencia bo. Of por ta inconscientemente bo ta biba, bo ta crece como un mucha, bo ta purba haci bo best, mane den ami su caso, mi ta purba haci mi best na scol pasobra den mi mente, hey, mi tin cu haci mi mama orguyoso di mi, mi sa con duro mi mama ta traha pa mi, dus mi tin cu haci mi best pa e ta, bo sa, pa e ta contento cu ami. Pero na momento cu bo bira grandi, ami si ta kere e ora bo ta bin realisa cu ta tin gebrekennan. Ora bo confronta bo mes. Na e persona si e ta tin un tempo of si e no ta tin e nunca. Etol, corecto, Pasobra si bo corecto. acostumbra cune, kisas e ora si bo ta bin sinti falta di dje, anto e por bin influencia. No, mi ta kere bo sa, Tampoco ta Vania, kere. pasobra e ser humano ta traha, dus bo mama y bo tata concebi bo. Sí. For di e conexion ey ta sali tambe cierto deseo y cierto gana di worde stima di tur Ta dos un motibo cu persona. nan dos E a relacion yega cu bo einan. tata, ni mas Sí. e cuenta den cas, kisas toch. I mi a no ta kere ku nos Berdad, e no ta sí. influenshá, pero mi ta kere na momento ku manera bo a bisa, bo ta un hende ku por reflekshoná, dos konfrontá bo mes ku bo mes, anto ora bo ta bin realisá ku hey, por ta na e momento ei mi no a sinti e falta, pero ora ku bo bin realisá, bo konfrontá bo mes ku bo mes, tin sierto kosnan ku bo ta bisa, por ta bo no a lag'é bira un problema òf bo no a bin, bo no a lanta ku lag'é bira un. Bo sa un problema den bo bida, pero si e tin cierto influencianan. Mane ami ta tin e e suerte cu mi ta tin un padrastro cu a pechen anto cu el a si siña mi cierto cosnan cu ta super valioso ke men pa bo traha duro, manera ke men di diferente otro cosnan el a logra toch mane pa pechen pero inderdaad mane bosan ta bisa tin cierto cosnan cu el a afecta den un cierto manera mane por ehempel Ami a siña dor di e loke ka pasa, mi a traha manera un shield, anto mi a pone mi mes ta, ami mester zòrg pa tur kos ta oke, mi mester siña mi protehá mi mama, mi mester, bo sa, anto op un gegeven moment ora bo haña bo ku un pareha, bo a kustumbrá ku un sierto houding, anto bo tin eigenlijk let down pa e hòmber haña su ròl. Asina bo sa kustumá den kas. Ami por relate mi mes perfektamente ku bo paso bo ta lanta òf den mi kaso bo ta lanta e ora ei di un manera ku Bosan, bosan dos ta lucha. Abo ku bo mama, dus e kaso ku mi ruman tambe, bosan ta lucha pa bai dilanti, anto ora bo ta lanta ku e e sintimentu ku hey, mi mes por. Anto na momento ku bo bai konosé otro persona, bèrdat e por bira manera un shield. Den mi kaso, ami a lanta ku mi mama i mi tata den kas. Mi ta kere Geraldine lo ta kontento awor aki na kas ku su smile asina grandi riba su kara. Pero mi por bisa tòg e ta duna bo sierto shield tambe, pasobra mi tata ta un hende hòmber di karakter fuerte. Pues el a, ora bo look up na mi, na bo tata, ku ta e promé amor di un muhé pa ku un hende hòmber, ta e amor di un yu muhé pa su tata, e ta un hende fuerte, pues bo ta bai keda buska diferente karakterístika di bo tata den e hende hòmber. Te na momento atrobe, den mi caso self-reflectie ta indica cu no, esey tabata e homber pa bo mama, e ta bo tata, pero locual ta pas miyo cu bo ta algo diferente, algo otro. Pues e tin su tambe den e situacion cu bo ta lanta cu bo tata den cas tambe tin cierto puntonan importante cu ta duna mesun tipo di Sentimiento di protehá ta fuerte, anto mi mi ta ta un hende hòmber di karakter bo sa fuerte, anto bo ta adaptá i imaginá bo mes tambe den e Dus ku òf sin bo situashon. tata bo por haña eigenlijk e mesun karakterístikanan. Sí, Pero e ora korekto. ei en hoeverre bo ta bisa ku e ora ei ta influenshá bo malu? Òf ku bo lanta un persona ku ta protective riba bo mes si esaki mester ta algo malo. Bo ta kere ta, mi ta kere ta bon pa nos invita un experto awor aki, pasobra mi ta kere interesante tur locual cu nos a menciona, e parti cu Stella a bisa tambe, e parti di zelfreflectie ta hopi importante, pero nos tin awe den nos programa un experto, Janick de Wolf. Janick, mi ta kere Janick ta un hende cu por yuda nos perfectamente cu e tema. Welkom. Danki. Nos a papia over un tópiko hopi interesante. Un tema ku ta eigenlijk aan de orde van de dag, manera nos ta bisa. Anto ta leuk pa tene bosan kada un su pensamentu den esei. Anto si bosan puntra mi opinion eigenlijk, bosan mes tin e kontesto den e kaba. Pasobra Nos ta ora. right on track anto. Alblief? Nos ta nos ta riba e track. Sí, sí, riba e bon kaminda. On the, on the, on point. On Sí, point. sí, On point. On point bosan ta. Sí, no, inderdaad, ora bosan a. Acerca mi cu e pregunta ey, inderdaad bo no por contesta un si cu un no, pasobra tin asina tanto factor ta hunga un rol. E mucha ta un combinacion di su caracter, su desaroyo, ta un combinacion di caracternan di su mes, e factornan di na cas, e factornan na scol, anto tur eseinan ta forma e yu. Bo por imagina bo Ku un mucha ku laat nos bisa ta lanta ku su tata, pero su tata no t'ei ègt, e t'ei si físikamente, pero emoshonalmente e no t'ei, eigenlijk. Eigenlijk heeft geen nut. Heeft weinig zin, bo komprendé? Anto bo por imaginá bo tambe un mucha ku no tin tata, pero ku tin un, tòg tin un role model den su bida, tin un tio, un opa ku ta vervul e ròl di tata, ku ta siña tòg, pasobra esei si siensia a demostrá. Ku mamanan ta siña nos komo yu sierto takanan, anto tata tambe ta siña nos sierto takanan. Mi por ripara na mi e parti di, mi ta mi mes ta sinti e parti di disiplina bijvoorbeeld. Mi ta si abo por duna mas over di esei. Mi ta sinti ku tòg esei pa ami ta laga un tiki di desea, anto ami ta pensa ku por ta ta e echo ku mi no a lanta ku e tata den kas, pasobra hopi bia e tata ta pone mas cosa pa bo hasi kos, ma mi a ripara ku si mi no ta haña kos leuk mi no ta hasi. Pero e disiplina. Si maske ku bo no ta haña kos leuk, bo sa ku hey, bo tin ku hasi, yega na tempu esei ta gewoon un struggle. Oh, bèrdat. Ounke esei no mester asina si no. Esei no mester asina no. Esei si no mester ta asina pasobra mayor, mama i tata mester riba un liña. Ke mester tin un opvoedingsstijl. Hopi bes bo ta haña inderdat ke mama ta slèk un tiki e tata mas e outoridat, pero e ta kompenseer lokual e mama ta laga slèk. Anto eigenlijk esei, esei no ta bon. Esei ta eigenlijk un otro tópiko ku lo mi tin ku bin bèk i konta. Kiko ta e karakterístikanan ku bo ta ripará? Ku e persona ta desaroyando un kompleho òf tin un problema ku e situashon, sea ku e tata no ta na kas. Bo sa, bo ta ripar'el na e komportashon di e mucha ku e ta e ta buskando atenshon di un manera negativo. Pero esei atrobe no tin di aber ful ku e echo ku no tin un tata. Ta bisa mi tin asina tantu faktor, e ta un risikofaktor si, ku e tata no t'ei por ta un risikofaktor. Pero si e mucha mes ta un hende di karakter fuerte, anto tin un otro hende ku ta kompenseer si e si e kosnan di un tata den kas, e ora eigenlijk no mester tin un problema. Ora bo tin buske den un otro faktor. Bo komo ne ki mester ta dife tin asina tantu faktor ta influensha, ta p'esei Pero ta ora. kon e mama ta hasi yuda e yu e ora? Wak, den un kaso asina si kualke mama tin pregunta òf tin preokupashon òf skol tin preokupashon ta puntra e mayor, Semper bo bo bai un psicólogo, un ortopédogo, jammer genoeg den nos cultura, manera un. E ta asina conocí ainda. No conocí, pero e ta negativo. Fiore mi bai psicólogo Un of problema. Un problema. Ta loco bo ta. Sí. Esey ta jammer, esey ta jammer. Pasobra eigenlijk in het, e persona ta gewoon, manera bo wak mester ni cu mi ta ortopédogo, pero mi ta Yannick. Eigenlijk ke meni, ken ku ta por bisa ku mi hasta mi mes tambe a yega bai psicólogo pasobra mi mes ke yudansa ku sierto kosnan. Sel, bo ta bai remarká un kos awor? Si. Lokual ku mi ta bai remarká ta ku bèrdat e parti disiplina ta di mi tata mas hañ'ele. Mi tata ta sali kas en punto dies pa shete, si bo no tin foe ta kuminsá sleep e outo ku bo tin ku kana drenta. I mi mama tòg un tiki fleksibel, mushanan bo san ban, bon mi ta bai sali kas, drenta sita den No, outo, pero e no pero mester ta ta asina starte. no. E no mester, mayornan mester ariba un liento, i nan ariba komo mayor bo ta reflehá ku otro, bisa oke, una ami por sterk bo an, una mi por vul bo elkar an. Entonces esei ta bunita. Anto pa djis bin bek riba e parti di psicologo, esei un psicologo cu un ortopedico ta bay wak henter e desaroyo di e mucha fo'i embaraso, pasobra fo'i nan caba cos por bay tin factornan cu pon un rol di riba e mucha su comportacion. Dus no solamente e hecho cu no tin un tata, bo por imagina bo un mama cu por ehempel ta hopi contento di a haya su yu, si e tata ta cune ainda of no, no ta importa, e ta contento, e por carga, e ta make it happen. Anto si bo tin un mama cu ta manera tur kibrá, cu e tata bay laga, e ta e embaraso ya caba e ta carga cu hopi emocional, esey ya caba ta un rol, si e tata t'ey of no t'ey, ki. Personan tin asina tantu Interesante. Hopi interesante. Nos ke gradisiu pa bo input awenochi. Danki. Ta un placer di sa for di un profesional e punto di bista aki. Ladies, un bia mas nos a konsientisá i trese informashon pa boso ku ta na kas. Sí. Waking up next to you is better than any dream come true. I still can't believe this is real. Selebrá bida, esei ta importante. Ta p'esei nos a desaroyá un Ennia dòt kòm nobo nobo. Ei bo por sera bo seguro di kas, online, unda ku bo ta, ki ora ku bo ke. Spar tempu pa por ehèmpel gosa di bida sin preokupashon. Deskubrí e komunidat nobo di seguro riba ennia dòt kòm. Choose to stand out. New Revlon Ultra HD Gel Lip Color. Our moisture rich gel lipstick delivers extraordinary one stroke color with an ultra smooth feel. Choose love. New Revlon Ultra HD Gel Lip Color. Nos kier a yama Braemar Agencies un danki pa nos bunita makiyahe ku e produktonan di Revlon. Yes. Of no ladies? Hopi nice. Yes. Mi ta gusta nan potlood. E ai Master. Master mes. Master, master, master. Awor aki nos ta bai pa nos topic in a bowl. Yes. Sylvie, awe ta bo man sa. Awe por fin mi man ta Por sa. fin, por fin. Spannend, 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 Yes, spannend. no Wak. lubida di manda nos bo topic ku bo ke skucha, pa asina nos tambe por kombersá riba dje ku abo na kas. Laga nos probechá i yama tur ku a manda kaba danki, da pa nan sigui manda. Yes, yes. Aha. Oh, no. Juan. Oh my God. Van Sylvie. Okay. Keda. Bo a yega di haña bo den e situashon di yega un kaminda i topa un persona meskos ku bo bisti? Oh my God, yes. Kon bo reakshoná? Si ta awor aki, kiko lo bo hasi? Dus Yes, baña ami yes, komo Lo mi no a worry. den e shimis rosa No, aki. lo mi no Ami a komo. worry at all. Mi a bin pa gosa, dus mi Bo ta enjoy di asunto. mi anochi. Yes. Pero si ta un par di aña pasá i mi ta skonde den e lugá ei. No, ami si a yegi mak mi ku mi djes piku, ma bai sali, anto ta tin tres mucha muhé. Ah, si. Nos a keda aguinaldos, aguinaldos den e fiesta. Anto ki ta pasa? Ta gewoon ta bel mama, bis'é bin buska mi. Ah, si. Mi por pasa e kos ei, no. No, ami no, si no, por a no, no, sali no. bai laga e ambiente di e tempu ei den WTC. Paso e tin mes paña bisti. Dus el a yega pasa bo El den a yega WTC. pasa mi den WTC, tres hende inderdaad cu mi paña bisti, enton m'a bestele via di un persona, a duna mi e gevoel cu no, e paña aki ta abi, ta Unico, ami. exclusivo. Nunca mas m'a bistié, pero m'a gosta tremendo di mi anochi Pero einan ta den otro, dje. einan tin hopi hende, einan ta tiki suku. Ya, Para esei bo ta ente nos berdad. nos ta bai Van der Valk. Ken bo por imaginá bo? Ken mi No, pero e tembe tambe, segun mi, otro. ami lo no wòri, pasobra e tembe tur hende ta bisti e pantòfel chines nei. Mira aki, paprika ku na chapo. E jeans, di manera di hancho, asina ki ku e blusa i strap, e men segun mi, si bai un hende mesun ku bisti ku bo lo bo no wòri, Ai, ta si. ta no gen pa ta bai baila, mantequilla ku Mantequilla. Oye. Enjoy di bo anochi, pero Si. danki Dios awoki, bo por shop unda ku bo ke. Bo por shop Yes. online, bo mester Online, bai si. Miami por ehempel. Pero por ta un triki tambe, af ami ta hasi el anto, bo por Tambe si bo a cu accesorio? cumpra, si. Of bo ta bak, bo ta cumpra, bo a cumpra shimis, bo sa ke ta un tiki hype, Yes. bo ta laga e hype ei pasa, anto bo ta Tambe, bisti bo ta e bisti e. despues. Ta warda un Paso si rato. bo mene den e hype, bo bai bisti e conta cu bo ta haña dos, tres Bo tin hende cu ne razon, bo bisti. tin razon, bo ta sea pasa. Yes, ami awor aki a yega e punto cu si bo bisti e mescos cu mi, mi ta acknowledge, ey, bo a keda nechi Net, den, si. pero sorry. Laga nos saca un potret hunto, anto sigui disfruta di e Who wore anochi it aki. best? Si, Yes, por e ehempel. caso aki. por Cu ehempel. tur locual ke por bin cune, Vania, mi ta durf di bisa no, laga nos saca un potret, pero esey ta den publico, bo sa un ambiente chill, rustig. No, ora mi yega un casamento si, No. anto Pero por segun mi, di awor aki bo por bisa asina, pero segun mi, of bo por a, bo por reacciona di e manera ey, pero segun mi toch bo ta sinti bo manera e e. Sí, no. Net aki na un bin topu Ami hende ta ke bai bin kas. paña aki. No, bo tin kas? Ami ta bai kas. Anto e ambiente awor. No, Bo ta bai dal un change sí, me mi ta bai bag, change me no, bag. Ah, Pero ok. no, mi ta keda asina sí. Bo ke mi hasi no tur na hende zonder ei. Aguinaldo. Bo sa bo subi presenta mesora. Bo ta Ay, comprende? sí. Cochito, tu un cosi. No. No, pero Bai, segun mi bai. berdad den bo yonge jaren na ami mes tambe e pasa den. Pero segun mi ami a keda gewoon si. Dus mi no a echt bo sa worry bai kas ke konai pero bo ta sinti bo un tiki malo si oh bo ta bai pasa si bo ta para akinan bo ta bai para te habana. Sí, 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 Pa bo no sí, sí, mane sí, ma. topa e hende ku ta Sí, mes los bo planes, ku sí, anto bo sí. ta mane hendenan tambe ta mane wabo. Sí, Wak pa e malu. Melissa den baño e koe a pasa Jarriba mi. te abou. Mi ta kana Nada drenta. wabo mane ey ma mira bosnan. Sí, den baño koe a pasa mi. Mi ta kana drenta, e mucha ta labando su man anto esun para den rij ta keda. Ta asina mes. Pa mal el a hacié, bo sa. Increibel! No, pero mi ta kere awo aki barat bo a madura. Anto awo aki bo por cambia e pañanan toch un tiki mas cu accesorio, con aba bistié, con aba, bo sa? Hacié unique na bo manera. Na bo manera. Bo personalidad tambe ta un rol. Ta un rol. Si, anto den e caso aki ami ta bisa un cos tin, ba sali bo bo gosa, gosa. Si, esey ta importante. Si. Bay cas bay. Y awor aki nos ta bay pa nos seccion di What's New. Yes, what's new? Awe nos ta aki na Elite Fitness. Nos ta join nan den nan booty session. Pasobra nan tin exercise nan nobo, simpel pero hopi efectivo pa nos booty. Ladies, join me. Awoki hopi hende muher eigenlijk ta ke train mas booty. Dus esei nos a cuminsa haci Booty Friday sessions, anto ya e cos a bira gewoon un cos mas tanto. Esaki ta un hip thrust, cual ke men eigenlijk cu bo ta pone hopi forsa den bo heupnan pa bo pusha el ariba, anto esei ta activa eigenlijk bo ta mira e tentan aki plus e hamstring hunto cu e kuit tambe, dus e parti patras di e pia. Sí. Esaki ta un, nos ta yam'é un sumo wide stance deadlift ku e double kettlebellnan, kual ta basta pisá pasobra esaki ta kuarenta kilo total. E ta traha vooral e parti na e banda di e glute, e outer thigh, dus e pia pafó anto e pia paden tambe. Dus bo ta mira aki nan ariba ta. Pone preshon plus pafó i aden. Si esaki nan ta yama un Jefferson lunge. Jefferson ta pa eigenlijk e bara ta mei mei dje pianan. E ta traha vooral e parti patras aki nan nan di e pia plus e otro pia ku ta primi dilanti. E machine aki yama Glute and Ham Development, dus e ta un GHD. Pero e machine aki ta e úniko machine eigenlijk ku bo ta hasi ku bo lomba doblá. E ta traha, bo ta mira akinan e hamstring ta nèchi formá bòl. E ta traha akinan plus na e glute ku ta bisa trela hoki. Yes, awor aki Melissa mes ta bai join. Raquel ta bay duna un tiki instruccion con e exercise aki den cada otro. Si, bo tin cu lena un tiki patras, bin un tiki mas dilanti ke pianan, un tiki mas, un tiki mas, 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 sinta completo abou, rudianan afo Melissa, si, pusha rudianan afo, juist, anto nos ta bay abduction, nos manda e rudianan afo y aden, afo, aden, bo ta bay sinku bia. Ya. Awoki primi e heupnan ariba, juist. No bai completo, djis e chanchannan sera nan na otro. Bai abou otrobe, heup, ya, rudia. Juist. Aha, that's it. Ok, great, great. Yes. Tene ariba, tene ariba ginanan. Ok, abduction, wire, uno, dos. Tres, kuater. Buti nan, buti nan ta bon di train si. Manera bo san ripará nos ta den Tututengo, nos kas di To The Point. Anto mi ta kere bosan tambe tin ku bin Tututengo pa bosan eksperenshá e dushi ambiente ku tin aki denan. Of no ladies? Sigur! Djaweps ei mes of no Long? Long bin konta nos aki. Long ta kon a bai djaweps? Bon nochi, bon nochi. Bon nochi Long. Bon bai. Bon Long. Kon bai ki ambiente si? No, matende djaweps tabata tremendo aki denan. Komo laga? Sigur sigur. Kiko tin djaweps? Djaweps tin Loading Band ku Efrem J. Ta ta hopi yen, hopi ambiente, bebidanan, prijs di happy hour. Ladies night, esei ta riba djaweps ho? Si, djaweps. Dies or pa djesunor, cocktailnan, bo ta haña un karchi, anto bo ta haña cocktail for free. Hopi great. I djesun or pa djeses or tambe tin happy hour, prijsnan ta baha. Ke men sa un mix drink di dies ta bira seis. Bon! Tremendo. Ladies nan of e young E kabayeronan tambe, no? E kabayeronan ta bin ku e ladies nan. Bin bin disfruta den To The Tango. So aki nan ta e kaminda ku bo mester ta pa bo por have fun i enjoy. I ku ora bin djabièrnè, djasabra tambe. Djabièrnè nos tin Focus Band. Sí, anto djasabra nos tin e DJ nan. Menasa. Sí. Bailamentu. Bailamentu. Great. Dos ya bo sa aki nan bo mester ta. Hopi ta esnan ku ta biba ku nos kultura den temporada di Seú. Tambe tin e personanan ku ta hasi todo lo posible tur dia di nobo pa kontribuí na nos kultura, entre nan Doña Elia Isenia. I nos tabata tin e honor pa pasa un atardi masha ameno ku Doña Elia Isenia. Awe To The Point ta den kunuku, den kunuku di Wendel Alberto aki na Banda Bou. Nos ta bai selebrá sehu un djis, pero ta aki tur kos a kuminsá. Anto huntu ku mi mi tin Doña Elia Isenia, e maestra ku por konta nos tur detayes kiko ta sehu. Kon ta bai Doña Elia? Kon bai Dushi? Tur kos ta bon? Ah, bo ta bo ta sinti bo kontentu, airu fresku den kunuku aki na di Wendel? Sigur sigur, mi a kuminsá sinti airu fresku, kuminsá mira e bèrdè dje kunuku. Anto ta aki tur kos ta kuminsá, òf no? Sigur sigur. Seú ta un di e fiestanan di kosecha di Kòrsou. Seú su orígen ta afrikano. Di Afrika nos a adoptá e fiesta aki. Su baile, seú ta e baile, seú ta e fiesta, seú ta e ritmo, seú ta e kanto. Seú ta un di fiestanan hopi haltu spiritualmente aki na Kòrsou i pa diferente parti di mundu tambe ku ta selebrá fiesta di kosecha ku no yama Seú. Manera por ehèmpel na Boneiru e fiesta di kosecha yama Simadan. Tin otro partinan tambe ku tin nan nòmber pero esun di nos aki ta Seú i nos ta balia, nos ta kome. Nos ta kòrta maishi. Ora bo kaba e kòrta maishi, ora bo kaba di piki tur bonchi, ora bo kaba di hasi tur loke ku tin di hasi den kunuku, ku e kunuku a kosechá, anto e ora ei ta bai wapa riba kaya selebrá seú. Ke men esei ta e parti kamindia Doña Eli ta bisa e ta un fiesta spiritual, dus e ta fuerte spiritual pasobra nos ta yama danki pa e kosecha. E parti ei bo ta yama danki pa e kosecha ku Dios a duna nos. Dios a sòru pa awa kai, pa tera saturá. No saturá hopi, pero mi ke men tera mua, ku nos por a manda simia, sea sai òf planta. Anto e rei, ora ku e pampuna, patia, milon, bonchi ku tur eseinan nase, anto e rei nos kunuku tin kosecha. E kunukero tin kosecha. Anto e ora bo ta antes nan tabata kompartí ku otro, awendia nan ta bende. Anto e bendementu ei ta algu masha ferfelu, bon tambe, pero nan tin ku pisa e loke ku Dios a duna nos, pis'é, anto bend'é na un preis hopi hopi karu. Anto esei tambe ta pone ku Dios ta pone ku awa ta bai largu. Mester tene kuenta ku esei. Mester bende ku pampuna, pero no bira riku riba kos di kunuku ku ta un parti ku Dios a duna nos. Pues esei ta un tene hopi kuenta kuné na momento ku nos haña e bendishon, nos tin ku purba di tene e preis abou pa asina bendishoná otronan kuné pa nos por sigui risibí e bendishon di Dios ku ta e awaseru. Bo tin ku siña kompartí. Kompartí, parti ku otro. Segun ku bo ta parti ku otro, enton loke ku bo resta, bo ta bende. Pero no stens ku bo ta bende pa bira riku. Asina bo ta bende pa bira riku, Dios ta wak bo. Awor e desaroyo di Seú, manera nos ta selebr'é awor aki. Kiko Doña Elia por konta djesaki? Pasobra desaroyo semper ta bon. Pero mirando kon el a kuminsá, kon el a desaroyá, kiko ta e kosnan bon di dje, anto kiko tòg Doña Eli ta bisa nos tin ku purba want'é te aki pa e nos bai den otro direkshon. E ritmo ta un di e kosnan masha importante ku nos mester tene kuenta, ku mester toka e ritmo manera e mester ta. Bo por pone tur sorto di instrumento den dje, pero laga e seú keda ku su base. Desaroyo tin den tur forma. Asta den e ritmo di seú. P'esei mi ta bisa bo por pone tur tipo di instrumento, pero laga keda seú. Den kunuku ántes tabata pone agan, pone e heru anto tras di buriku òf hende ta kana kuné pa nan plug tera. E desaroyo ta ku awe tin mashin ku ta plug tera pa nan sai. Ántes nan tabata kana den kunuku ku sambarku. Awendia bo ta mira un hende ku kèts mes den kunuku ta kana. Pero ántes ta tin sambarku. Esei tambe ta un parti di desaroyo. Pero desaroyo ta un kos hopi bon i nos a desaroyá hopi. Nos tin ku tene kuenta si ku no hasi dimas ku e desaroyo. Nos tin ku keda kòrda ku ta Dios a duna nos tera, awa, tur solo pa nos por planta, kosechá, anto ku tur loke ku nos a planta por hecha via di solo. Anto nos tin ku kompartí, nos tin ku keda un pueblo ku ta kompartí manera ántes. Esei mi ta kere e desaroyo ei a bai pèrdí. Lamentablemente. No ta parti asina tantu mas. Ta preferá di bende bo, kòrta e pampuna na dos mes, bende bo mitar pampuna i no duna bo, pasobra ta Dios a duna. Anto awor bo no ke duna bèk, bo ke bende pasobra bo tin ku bira riku. Anto esei e parti desaroyo ei nos tin ku tene kuenta ku. Sigur sigur hopi importante. Mi ta mira e kunuku aki masha grandi, masha dushi mes. Aki ta Nos ta den un hòfi. Ki ta e diferensha e kunuku ku e hòfi? Hòfi ta kaminda tin mespel, pali koko, palu di banana, palu di bakoba, palu di awakati, palu di Sorsaka, skopapel, bo ta mira nan rond tur kaminda. Wanneer aki den bo ta mira yen pali bakoba, pali mango, mespel. Bo por mira pampuna si, pero pampuna ta rama riba e palunan ku tin den e hòfi. Bo por planta pampuna den hòfi, pero kunuku ta esun ku bo ta planta bonchi, patia. Milon, pampuna, bonchi, pinda, batata, tur esei. Bo por planta nan den hòfi, pero kunuku ta e lugá kaminda ta planta patia, pampuna, milon, bonchi, anto tambe pinda. Anto hòfi ta pa pali koko, pali banana. bakoba, etcetera, E etcetera. kunuku tambe tin e parti maishi. Kunuku tin e maishi, ma lubida e bisa maishi, maishi ta esun importante. Esei ta esun Esun, principal. esei ta esun principal pa seú. Maishi ta principal pa seú. Si bo, ku bo celebra un ma, un, un seú Anto no sin tin maishi. e ta un seú seku. Ta hopi aña nos a celebra seú Seú seku. seku. Anto. Nos ta purba na inventá tur sorto di otro kos rondó di e seú ei ku no ta seú. Nos ta purba na inventá te ku e marcha ta birando un marcha kultural. Pasobra ora ku no tin maishi, tur hende ta kuminsá wak sentebibu pa kosecha. Sentebibu no ta kosecha. Kosecha di kunuku ta bolbe ripití. Ta pampuna, patia, maishi, maishi grandi, bonchi, pinda. Anto tin kunuku ku ta planta batata tambe. Hopi hopi interesante awe nos a mira ku nos a bai to the point ku Doña Elia. Doña Elia hopi danki pa ta den to the point i tambe laga nos hendenan konosé un tiki mas di e parti e historia tras di Seú i tambe importansha di Seú. Masha masha danki. Na òrdu, sirbidó. Awe nos bai pone un otro dama den spotlight, un otro superwoman cu sigur a bin ta destaca den nos comunidad pa algun aña caba. Aki mi ta referi na Tatiana Felix. E persona aki ta un visionario y tambe cu ta desea pa inspira otro personanan door di su trabounan cu e ta haci. Na aña 2011 Tatiana a traha su prome barí. Ta masha pret pa tende kon e idea aki a originá. E kier a hasi esaki komo un regalo pa un otro persona i el a opta pa e mes traha e barí. Danki na su kurashi, inisiativa i kreatividat, e idea aki a resultá den un gran éksito. Pa su sorpresa, asina tur kos a kuminsá pa Tera Percussions. Awe Tatiana ta krea nuebe diferente tipo di instrumento pa diferente músiko konosí, no na Kòrsou so pero rònt mundu. Un djis tambe por kumpra tambú komo souvenir. Esaki lo ta great pa nos personanan lokal regalá un persona ku ta biba den eksterior òf un turista ku ke bai ku un rekuerdo na nan kas. Den e logo di Terra Percussions por tuma nota di e siluèt di pais Kòrsou. Komo ku Tatiana ta di opinion ku Kòrsou no ta simplemente un isla chikitu riba mapa, sino e ta komplementá henter e mundu. Yes, nos t'ei awe den e seshon di My Life Project. Nos ta bai papia ku Danny Evers, Managing Director di IM Recruitment Services, ku ta bai duna nos algun tips kon pa solisitá. Danny, bon nochi, welkom. Welkom, Danny. Hey, dat is niet welkom, bèrdat. Danki pa invitashon. Make a wish. Anto, bèrdat, kasi. Masha danki pa aseptá mi den boso hogar tambe. Yes. Danny, esaki ta un seshon ku nos ke empoderá nos oudiensia dunando tips kon pa solisitá. Ok. Konta nos, kiko ta e tres tipsnan mas importante ku bo por duna na personanan buskando un trabou? Awor ki tin hopi hende a pèrdè trabou, Hopi hende a pèrdè trabou. Mi ta lo mi kuminsá na duna un tip ku tin di haber ku bo enfoke, bo a bisa, mas mental, mas mental emoshonal. Foral si bo ta sin trabou pa no kai den un un desesperashon òf bo bisa den, si si, den un den un spiral bo a bisa negativo. Pero Keda konstantemente pensa, pensa positivo. Si bo ta sin trabou, pero si bo ta den un trabou ku bo no ta gusta tambe, e bo mester enfoke mester ta unu di ku mi ta bai logra i haña e trabou ku mi ta buskando, ku mi ke, ku mi ta deseá, ku mi meresé. Pero kon pa hasi keda den esei? Pasobra hopi bia bo sa, bo ta konsiente, pero segun tempu ta bai bo ta drenta e stage ku bo ta kuminsá laga nos bisa bira nèrvioso, dura den bo mes, chèk kiko ta pasando. Bon, mi ta kere mayoria di nos ku awor aki tin un trabou òf unu ku ta buskando pasobra no tin konosé e sintimentu ei. Pero ami lo bisa ku pa promé lo bo tin ku kasi bo bisa trick your mind di no kere den e estadístikanan. Pasobra bo a bisa si bo kere den porsentahe di kuantu desempleo tin, si bo abri korant, mira empresanan ku ta serando. Básikamente enfoke mester ta ku ta un trabou bo mester. Anto den tur e miles i miles di empresanan ku tin ku tin na Kòrsou, tur dia tin por lo ménos un par di vakatura. Anto bo enfoke ta pa haña un di nan. Sí. Papiando di así, e kompanianan tin hopi CV ku nan ta haña. Mi ta imaginá mi pa dia òf pa siman. Pero kiko ta e kos ku e persona ku ta buskando un trabou por hasi pa destaká ku e parti aki? Bon, promé ku mi bai den e parti di CV, ami lo bisa ku usa tur pa misa medionan ku bo tin. Bo bisa ku ta hendenan ku bo konosé, famia. Un ta rekomendá otro. Sí, un ta rekomendá otro. Lo a pasa en bèrdat na tur e diferente, bo bisa, ofisinanan di empleo. Werving en selectiebureaunan, e uitzendbureaunan tambe. Anto ègt sinta bo bisa ku un buki telefòn òf lista di empresanan. Hopi bes e esfuerso ku bo mes ta hasi, no? Dus no manera sinta, manda un karta òf manda un mail, pero ègt sali, buska, move, ta kreativo. Anto esei tambe mi kier a puntra, por ehèmpel si bo ta den sierto field, anto tòg bo ta sinti pa bo switch, pero bo CV ta duna indikashonnan di e field ku bo tabata promé. Kon bo ta hasi switch? Sin nan keda stempel bo pa ok ta den administratie bo ta trata esey ta bo experiencia con bo ta bin busca un trabou den ban bisa marketing aunke cu por ta ba haci cierto opleiding of cursonan di marketing con bo ta haci e switch ey? Si, bon e switchmento semper ta un tiki mas dificil cu pa keda den e mesun ramo cu bo ta. Ami ta recomenda hendenan cu ke cambia di un ramo pa otro No wak ban bisa e e ramo, anto e diferenshanan, pero wak kiko ta e, ban bisa e kualidadesnan ku bo mester tin. Bo mester si un dado momento pa bo ta un bendedó, bo mester por papia bon. Anto bo ke bai over na presentá manera bo esnan ta hasiendo awaki. E diferensha entre bende i presentá ta hopi grandi, pero e kos ku ta mas importante ku e parti di komuniká ta meskos. Anto bo tin e kompetensia ei, anto asina bo tin mas kompetensia Sí, mi ta kere tambe Danny ku ora ku por ehèmpel bo CV ta mustra un sierto kos pero ta otro bo ke, ta ora ku bo ta presente nan bo ta haña chèns di bende bo mes, to? Sí, sí, bo por hasié for di for di di e CV, for di di e karta pregunta ku bo hasi tambe. Anto bo ta bo ta dirigí bo karta ya, bo bisa di un tal forma ku bo ta personifik'é. E manera ta hende ta lesa e karta, anto e karta ta kasi bo bisa bula for di e stapel. Nan ta mira bo kasi ta un hende ta papia ku. Sí, Ta tricky eigenlijk. E manera ku bo ta skibi bo karta eigenlijk no e manera por ta tradishonal òf kon esei ta bai. Pues bo E promé kos ta, e promé kos ta den e karta, den CV, den e entrevista di ta bo mes. Esei e promé ku ta kos. Hopi bia nos ta hasi nos bèst pa ta mas interesante posibel. Anto ora nos ta banda di nos mes, anto ora bo ta den bo mes bo ta, un tin wende ku por ta mas mihó abo ku bo mes. Ora bo ta den bo elemento, den bo mes, asina bo ta bo ta proyektá bo mes fuertemente. Anto buska mas mas outentisidat anto ku simplesa. Karta simpel. Fácil pa lesa, anto ku ora ku bo mes lesa bo bisa e karta aki ta reflehá ken mi ta. Sí. Anto mester tin potrèt tambe serka? Sorry. E no ta un regla, pero nan ta bisa si bo ke hasié mas, bo bisa sin tuma riesgo, bo no ta inkluié, pero bo ta bon pa bo tene así pasobra sierto empresa ta pidiel. Pero generalmente bo bisa lo mi no rekomendá pa hasié, meskos ku mi no ta rekomendá pasobra hopi biaha hende ta bira Hopi creativo y entusiasta buscando trabou, anto bo ta haña tur tipo di color cu liña, tin ora hasta mane flor den banda, cu letter cu kleur, cu cos asina. Sí, eigenlijk mas krek mende af si, en bes di. Sí, sí, Ya e no ta profesional mas. Correcto, sí. Profesionalismo, Danny, den algun palabra, kiko ta pa bo? Profesionalismo mas ku tur kos, no pa mi so, pero mayoria eksperto riba e área di rekurso humano òf kualke gerensianan mas general ta kuminsá na bo aktitut. Anto e aktitut ei ta asta mas importante ku otro kosnan, manera bo edukashon anto bo bisa eksperensia tambe. Obviamente si bo tin un trabou Bo mester tin sierto sertifikashon, anto e eksperensia tambe ta yuda bo. Pero e kos ku ta buta un hende skohe mas tantu, ta si ta tin asta bo bisa onderzoeknan hasi di dje na Merka i na Hulanda ku ta parti di e aktitut esun ku tòg ta hasi e diferensia. Awor bo imágen, esei tambe ta un ròl awendia? Sí, bo imágen ta un ròl sigur. Anto awendia ta masha fásil pa hendenan atraves di bo bisa medionan sosial, por ehèmpel Melissa a yama mi pa invitá mi. Mi di ku Nesty ku ken mi ta papiando? E di ku mi ku Melissa. Si mi ta bisa mi Melissa ya mi ta bisa tip kaba. Anto si, mi di komo komo e fam ta? El bisa mi su fam asi ta. Ya mi ta tin un potrèt, mi ta tin un historia pa kolmo nos ta. Hasta friends No, pero m'a pasa e screening si, pasobra bo a sigui papia. Sí, mi bira aun mas entusiasmá ke mende. No, e imagen ta un ròl. Anto e imagen bo ta forma esei ta bon pa nos sa ku bo ta form'é tur kaminda. Bo bisa si bo ta profilá bo mes den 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 kualke organisashon, medionan sosial. Ki tipo di hende bo ta asocia bo mes cune? Tur cos ta. Pero den ta hopi importante. E parti di imagen bo ta haña cu esaki por ta un acto di racismo? Pasobra toevallig ayera mi ta lesa un topic riba Facebook caminda un persona mester a den vaste dienst pero nan no kier a tuma e djis pa su dreadlocks nan. Kico abo ta pensa di esaki? Bon, ke men di generalmente na Kòrsou nos ta den, ban bisa, desaroyando. Tin hopi, ban bisa, tipo di tabunan. Anto e tipo di tabunan tin di haber ku, ban bisa, bo índole, bo preferensia seksual, e koló ku bo tin, kon bo kabei ta, si ta natural, si ta dread. Tur eseinan kada bes ta birando ménos. Kada bes ta birando ménos. Awor aki, por ehèmpel, mi ke menshoná nòmber di empresa. Pero mi ta mirando empresa kaminda antes mi a traha, mi bisa 20 aña pasá, ku no ta por ta tin kabei largu, no por ta tin dreads, no por ta tin tatuahe, no por ta tin renchi orea, anto mi ta mira nan e shofèrnan di trùk di e kas aki ku tur eseinan. E kosnan a keda desaroyá tòg tin ta asept'é i tin no. Mi ta kere tópiko aki ta hopi interesante, spera ku tur hendenan ku ta wak a haña algun tip hopi balioso kiko si kiko no na momento di solisitá. Danny hopi danki pa bo a drop in serka nos. Spera ku bo tambe a gusta e sekshon aki, My Life Project, anto nos ta sigui ku mas den To The Point. Loke bo ta stima, esei bo ta kuida. Enia ta atendé bo planifikashon finansiero personal. Bo ta disfrutá di bida. Bo ke pa bo yu tambe disfrutá, no? Deskubrí e komodidat nobo di seguro riba enia dòt kòm. Choose to make it last. Revlon ColorStay 2-in-1 Angled Kajal with an angled tip for precise application and a smudge brush for a sultry smoke. You hold the power. Choose love. Revlon ColorStay 2-in-1 Angled Kajal. Ami ta mete un hende cu a reconoce mi, pero igual mi abo. Sí. Mi ta bisa cu taba laga su yu keda sinta. Mi ta conta mi bisa, awe nos ta den otro sesion di On The Move, disfrutando di Kòrsou su dushi paisahe, quality quality time cu nos hendenan, disfrutando. Cheers ladies! Cheers! Cheers! Anto bo sa hacer hopi hende ta haci e cos aki, bo sa des un long weekend aki, bai chill Cu zonsondergang y masha dushi. Yes, na Kòrsou nos tin e suerte ku nos por bai hopi lugá, hopi tiki gasto. Konta mi ladies, kiko tur boso ta hasi pa distraí òf den boso tempu liber? Ami tin bes mi ta gusta bai beach, mi ta gusta bai beach, pero bo sa kiko mi a pensa pa nos hasi? Bai Christoffel. Keto bai. Mi ta haña e kosnan asina ki krei. Of nos por sinta na comienzo na Christoffel y Bokeman? Con tiki biña, cos grey? No, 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 mi kier ban top, subi. Subi, ando anochi. Ansi ma den ke awor ki berdad bo por subi anochi, si. Ma mira tres si, anto tres no. Yuda mi, yuda mi ladies ke no. Hey, in the meanwhile nos ta enjoy aki na beach. Si, pero awor ki hopi hende ta hasi esaki. Bon nochi, mi nomber ta Steven Daniel, mi tin, mi ta sacando cu dieseis, mi tin binti aña. Un kuater aña bezig ku vocal. Hopi great. Hopi nice. Netjes stem. Danki, danki. Anto tin mas persona den bo famia ku ta kanta of e ta? Mi mama ta kanta pero mi tono. Kòrda ku bai skucha bo, Steven. No lubida e parti ei. No, pero por lo no tin famia ku ta kanta. Anto kita bo metanan artístiko? Dus bo ta bezig awor aki, Sí. mi bo ta den hype. Sí, mi ta den hype. Mi ta den hype na e momentonan aki, pero mi ta bezig ku focus riba mi mes. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just your body. Oh, oh, oh. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. It's too late to say sorry now. Oh, oh, oh. I'm sorry. Ey, pero un set esaki tambe ta leuk pa manera bo sa, un ladies night. Sinta combersa. Sí, anto nos ta bin ku topic den bowl, esnan hòt un bai televishon. Cual su naam meneer? Size? Tocando size? Of no? Pero boso no kere e ta influencia si of no? Ami si ta kere. Papiando pa mi mes, size does matter. Of course. Hey! No tin duda mes ora pa responde. I mean, size does matter. Ami ta hari so. I'm sorry, yeah, yeah, yeah. Sorry. Y asina cu nos yega na final di un otro episodio di To The Point. Nos ta spera cu bo tambe a saca algo afo y cu bo a disfruta di tur e topiconan interesante cu nos ta tin. Ladies, nos ta a yega ora pa nos cheers! Cheers! Nos ta wara bo tambe den otro episodio otro siman cu Dios ke. Bye bye!